Nikad Mešić River koji nam ovdje nije prvi put. Rođen je nešto ranije od Marija, u Tuzli. Ne moramo mi to sve reći. Ne moramo, pa kažem, isti dan samo malo ranije. Školovao se osim u Tuzli, evo ovdje piše i u Sarajevu, Lillehammu, Kopenhagenu, Roverecu, Varšavi, Ženevi, Subotici. Bavio se ljudskim pravima ili se još uvijek bavi, jel tako? Objavio je i sa tog područja veći broj tekstova i knjiga, ako se ne varam. Ali između ostalog je i pjesnik i zbog toga je ovdje. Osim u brojnim časopisima, objavio je nekoliko zbirki poezije. Ova zadnja je, čini mi se, tu u njegovim rukama. Zove se Što mogu kad te volim. Šta ću kad te volim. Dobro. Ali prethodne se zovu Dovoljno lud, Kročenje straha, Iza oklopa i nećemo o politici, ili tako? Ne moramo. Ne moramo, dobro. Nisam baš tako precizno. U redu, ali možemo o poeziji. Može. Hvala. Molim. Tvrda glava. Promijeni motiv Nihade Mešiću. Kad je prije nešto manje od 5 godina moja rahmetli mati, profesor narodnog jezika i književnosti, kako joj je glasila titula, stečena 50. godina na Zagrebačkom sveučilištu, prvi put pročitala neke moje zapise, rekla je: ne pišeš loše, pismen si. Ipak sve ti se vrti oko istog motiva. Voljela bi da si sretniji i da manje matiš. Mame nema već skoro pola petoljetke, a ja još nad samim sobom dragim. Ponekad ipak, kad skontam kako stoje stvari, pustim da jako lupim glavu u novopostavljenu šipku zahoda očaru stanu, čija je svrha da lakše dižemo svoje reumatične kosti sa WC šolje. Na istoj naime uredno sjedim i kad je mala nužda u pitanju, jer me je mati utrenirala da ne zapišavam okolo s visine od 193 cm. Lupim ja tako u tu dršku od inoksa i ošinem se svojski u nadi da ću se resetovati uz mantru promijeni motiv Nihade Mešiću. Međutim, izgleda da Bosanci stvarno tvrdu glavu imaju. Dobro je to. Koliko ja ovo treba da čitam? Ovdje je sve na vlasti sada. Kišna doba. Putovao danas od Sarajeva i nazad do Tuzle. U rijekama i potocima vode u tragovima. Šume uredno sijeku. Sunce kroz tmuran oblak prodire. Nije još zona sumraka. Bože, molim, daj nam kiše blagotvorne i malivčuk pameti da očuvamo ono što imamo i prezimimo u miru i rahatu.